Soy Sandra Rocamora del Servicio de Cardiología Pediátrica y hoy vamos a intentar responder a la siguiente pregunta. ¿Tiene sentido aprender auscultación cardíaca en el siglo XXI? Empezaremos con unos conceptos básicos de fisiología cardiovascular y posteriormente vamos a proponer una sistemática a la hora de efectuar y describir posteriormente la auscultación cardíaca. Podríamos definir la auscultación cardíaca como un arte. De esta forma, como el músico que toca el violín o el pintor que crea un cuadro, una técnica adecuada y la obtención de la belleza requiere entrenamiento. Sin embargo, sabemos que el desarrollo tecnológico ha determinado que los médicos nos hayamos entregado a las nuevas herramientas de diagnóstico, en detrimento de la historia clínica y la exploración física. ¿Qué es lo habitual en la práctica clínica? Esta cadena: la auscultación de un soplo, interconsulta cardiología pediátrica con realización de ecocardiograma y obtención de un diagnóstico y orientación clínica. Pero frecuentemente nos encontramos con situaciones en las que solo tendremos el fonendoscopio como instrumento y debemos saber cómo estratificar el riesgo y cuándo y con qué grado de urgencia se requiere de otras pruebas complementarias. Para conocer nuestro instrumento debemos conocer sus componentes. El fonendoscopio se conforma de una membrana que nos permite escuchar sonidos de alta frecuencia, y es la que usaremos más en pediatría, y la campana, para sonidos de baja frecuencia, como el tercer y cuarto tono. Pero no basta con descolgarnos el fonendo del cuello y, como solemos decir, salir a pescar ese soplo en el niño que grita, trepa entre los brazos de la madre y se esconde. Bueno, esa situación con la que estamos bastante familiarizados. Tenemos que ir equipados, conocer las bases y dominar la técnica. Está claro que si conozco las corrientes, el cebo que poner en mi anzuelo, tendré seguridad en mí mismo y mayor probabilidad de éxito. Así que vamos a construir los pilares del conocimiento que sostengan nuestro examen físico. En primer lugar, localizar el corazón. Se encuentra en el centro del tórax, con el ápex dirigido hacia la axila izquierda. Si conocemos la embriología, sabemos que con el giro de ambos tractos de salida del corazón, el foco aórtico se localizará en el tercer espacio intercostal paraesternal derecho, el foco pulmonar en espejo en el lado izquierdo. Además, como vemos en la imagen, el ventrículo derecho se encuentra más anterior, localizando el foco tricuspidio en el cuarto espacio intercostal paraesternal izquierdo y finalmente el foco mitral en el quinto espacio intercostal en línea medioaxilar, aproximadamente a nivel de la mamila. Y en esta imagen tenemos la base de la cardiología, el ciclo cardíaco, la sucesión que nos explica qué está ocurriendo en cada latido. En la parte superior, inicialmente el componente eléctrico del electrocardiograma, seguido de la parte mecánica, el cambio de presiones y finalmente el fonograma, los ruidos cardíacos, lo que nosotros escuchamos. En primer lugar, los ruidos cardíacos corresponden al cierre de las válvulas. Para recordarlo, una pequeña regla mnemotécnica. Imaginad una puerta. Al abrirla no escuchamos nada, pero cuando la cerramos dando un portazo, ¡pam! Ese sería el ruido cardíaco que escuchamos. Vamos a recorrer ahora el ciclo cardíaco. Iniciaremos por el primer ruido. Tras el QRS, la despolarización ventricular, se cierran las válvulas auriculoventriculares, mitral y tricúspide, que sería el primer ruido, y se inicia la contracción isovolumétrica, hasta que llega un punto en el que las presiones de ventrículo izquierdo y aorta se igualan. Entonces se abre la válvula aórtica, que como vemos por norma general no sonará, y se inicia el periodo eyectivo, hasta un punto en el que la presión sistémica es menor a la ventricular y se cierra la válvula aorta y pulmonar, que correspondería con el segundo ruido, las válvulas semilunares. A continuación, la relajación isovolumétrica, hasta la apertura de la válvula mitral. Y para finalizar, la diástole, conformada por un llenado rápido
en el que podríamos escuchar un tercer ruido, y la contracción auricular, que coincide o más bien se precede de la onda P y el cuarto ruido. Y entonces volveríamos a comenzar el ciclo cardíaco. Debemos saber dos conceptos importantes a tener en cuenta para diferenciar el primer y segundo ruido, y son que la diástole es más corta que la sístole. Sin embargo, sobre todo ante frecuencias cardíacas elevadas, es difícil de diferenciar, por lo que sobre todo en pediatría y en niños pequeños podemos tomar el pulso del paciente y el ruido que coincida con el pulso será el primer ruido. Una vez conocida la fisiología, vamos a desmenuzar la sistemática de auscultación cardíaca. En primer lugar, valoraremos la frecuencia cardíaca y si el latido es rítmico o arrítmico. Después, nos detendremos a escuchar los distintos tonos. Buscaremos soplos y los caracterizaremos, los extratonos y finalmente si existe roce pericárdico. En primer lugar, la frecuencia cardíaca y si el valor obtenido entra dentro de rango de normalidad para la edad, que como sabemos, la frecuencia disminuye con la edad del paciente. Aquí os dejo los valores de normalidad. Por otro lado, si es rítmico o arrítmico, es decir, si cada latido se sucede con la misma secuencia temporal. Muy frecuentemente nos encontraremos en pediatría con una arritmia respiratoria, es decir, un aumento de la frecuencia cardíaca con la inspiración, siendo normal en la edad pediátrica. El primer ruido cardíaco, R1 o S1 por sus siglas en inglés, sound, corresponde, como dijimos, al cierre de las válvulas auriculoventriculares, mitral y tricúspide. Si lo queremos escuchar mejor, conociendo su localización anatómica, nos colocaremos en el ápex o en borde esternal izquierdo bajo. Debemos saber que el desdoblamiento del primer ruido es excepcional en niños sanos, por lo que ante su sospecha debemos hacer un diagnóstico diferencial con el clic de eyección, por ejemplo, de apertura de la válvula aórtica, mucho más frecuente. Aquí tenemos un ejemplo de clic de eyección. El primer ruido estará reforzado en situaciones de dificultad de paso de flujo a través de las válvulas auriculoventriculares, ya sea por una causa anatómica, como una estenosis tricuspidia o mitral, por hiperaflujo, un cortocircuito izquierda-derecha o por estados hiperdinámicos. El segundo ruido o tono cardíaco corresponde al cierre de las válvulas semilunares, aórtica y pulmonar. Las localizaremos mejor en el borde esternal izquierdo superior. Existe un desdoblamiento fisiológico e intermitente del segundo ruido. Esto se debe a que con la inspiración disminuye la presión intratorácica, por lo que aumenta el retorno venoso y se retrasa el cierre de la válvula pulmonar. En caso de desdoblamiento amplio y fijo, sospecharíamos una comunicación interauricular. Y si existiera un segundo ruido único, pensaríamos en la ausencia o disminución de una de las dos válvulas, como por ejemplo una estenosis o atresia pulmonar o aórtica, una tetralogía de Fallot o un truncus. Si el segundo ruido está aumentado, de nuevo debemos pensar en situaciones de dificultad de paso de flujo, como hipertensión sistémica o pulmonar. A continuación escucharemos un desdoblamiento fisiológico e intermitente, que es más evidente con la inspiración del segundo ruido. Y a continuación un desdoblamiento amplio y fijo del segundo ruido, compatible con una comunicación interauricular. Tercer tono o ruido cardíaco corresponde al llenado ventricular rápido y pasivo. Se escucha inmediatamente después del segundo ruido.
Mejor con la campana, y como ocurre a nivel ventricular, colocaríamos el fonendo en el ápex o en borde external izquierdo bajo. Puede auscultarse en niños sanos y adultos jóvenes sanos. Un aumento del tercer ruido podría ocurrir en caso de dilatación ventricular, como en insuficiencia cardíaca o un gran cortocircuito izquierda-derecha. El cuarto ruido corresponde al llenado ventricular tras la contracción auricular. Recordamos del ciclo cardíaco tras la onda P. Se escucha justo antes del primer ruido, mejor con la campana, y de nuevo colocaríamos el fonendo en el ápex o en borde external izquierdo bajo. Es muy raro en la edad pediátrica y siempre es patológico, siendo reflejo de una escasa distensibilidad ventricular. El ritmo de galope se trata de un ruido, sin signos de insuficiencia cardíaca.
Una vez valorados los ruidos cardíacos, pasaríamos a buscar la existencia de soplos, que se trata fundamentalmente de vibraciones debidas a la turbulencia en el flujo sanguíneo al pasar por el corazón y grandes vasos, los cuales se transmiten a la pared torácica y o el cuello. Como le decimos a los padres, un soplo es un hallazgo en la exploración física. No significa patología, sino que escuchamos la sangre pasar, y con su descripción podremos sospechar su origen. En caso de detectar un soplo, debemos caracterizarlos con la siguiente sistemática para no olvidar ninguno de sus adjetivos. Primero, el periodo del ciclo cardíaco en el que se escucha, sístole, diástole o ambos. Después, el tipo o forma del sonido del que hablaremos posteriormente. A continuación, el timbre del sonido, si es vibratorio, rudo, piante. La intensidad en una escala con un máximo de 6, la localización en foco o área de mayor sonoridad y finalmente describir si existe o no irradiación. Vamos ahora paso a paso. Primero, según el periodo de ciclo cardíaco en el que lo escucharemos, podemos denominarlo sistólico, diastólico o continuo. Recordad que siempre podremos ayudarnos de la toma del pulso del paciente, coincidiendo el sistólico con el pulso. En el caso de los soplos sistólicos, tendremos fundamentalmente dos morfologías de sonido o tipos. Es importante fijarse en el fonocardiograma, ya que los sonidos se ven. Es música que podemos dibujar e imaginar los cambios de intensidad cuando estamos auscultando. Por eso, el soplo sistólico eyectivo tiene una forma romboidal crescendo-decrescendo. No empieza inmediatamente después del primer tono, sino que existe un pequeño espacio entre la apertura de la válvula y el inicio del soplo. Esa apertura valvular permitirá el aumento progresivo de flujo de sangre y con él escucharemos más el soplo. El cierre valvular hará que se vaya apagando poco a poco. Ante este soplo sospecharemos de una válvula pulmonar o aórtica estenótica o el incremento de flujo a través de estas mismas válvulas normales. Ahora vamos a escuchar el soplo sistólico eyectivo de una estenosis aórtica. El segundo tipo de soplo sistólico se denomina de regurgitación y tiene una morfología rectangular. El sonido se mantiene constante sin cambios de intensidad. Comienza inmediatamente después del primer tono, porque no existe una válvula que deba permitir su paso progresivo. Es, por ejemplo, imaginamos una comunicación interventricular, un agujero en un tejido muscular. En cuanto el corazón se contraiga, generará un cambio de presión e inmediatamente comenzará el shunt de una cámara de alta presión a otra de baja presión. En función de la duración del soplo o de dónde se localice dentro de la sístole, lo llamaremos pansistólico, toda la sístole, protosistólico al inicio o telesistólico al final de la sístole. Se dan solo en tres situaciones: comunicación interventricular, insuficiencia mitral e insuficiencia tricuspidia. En ambas insuficiencias de las válvulas semilunares suelen ser pansistólicos, ya que la diferencia de presión entre cavidades ocurre durante toda la sístole. Ahora escucharemos un soplo pansistólico de regurgitación de una comunicación interventricular perimembranosa. Los soplos protosistólicos suelen ocurrir en comunicaciones interventriculares pequeñas, generalmente musculares, que colapsan el defecto rápidamente. El soplo telesistólico sucedería generalmente en un prolapso e insuficiencia de las válvulas auriculoventriculares por unos velos redundantes, generalmente mixomatosos, que al final
o mitad de la sístole prolapsan. Suele precederse de un chasquido de apertura. Por otro lado, en el caso de los soplos diastólicos, los describiremos en función del momento de la diástole en el que se localice. Al inicio, protodiastólico, después del segundo ruido, por insuficiencia pulmonar o aórtica. Se escucha mejor con la membrana y en sedestación o inclinado hacia adelante. Pensad que si nuestro paciente está sentado, favoreceremos la insuficiencia del vaso que es ayudado por la gravedad. A continuación, escucharemos un soplo de insuficiencia aórtica severa. Hemos escuchado un soplo sistólico eyectivo con esa morfología romboidal, seguido de un soplo protomesodiastólico de insuficiencia. Aquellos soplos que se inician a mitad de la diástole, mesodiastólicos, coincidirían con el tercer ruido y, como hemos dicho, se escuchan mejor con la campana. Se trata de un soplo de llenado ventricular, en caso de estenosis anatómica o por hiperaflujo de las válvulas mitral o tricúspide. Y para finalizar con los soplos diastólicos, aquellos que se escuchan al final de la diástole, telediastólicos. Estos, en cambio, coincidirán con el cuarto ruido, la contracción auricular. De nuevo, los escucharemos mejor con la campana. Se escuchan en caso de estenosis de las válvulas mitral o tricúspide. A continuación, escucharemos un soplo de estenosis mitral. Esta auscultación es muy característica de la estenosis mitral. Escucharíamos un chasquido de apertura a mitad de la diástole, seguido de un soplo mesodiastólico y un refuerzo presistólico que coincide con el cuarto ruido y que consistiría en un soplo telediastólico justo antes del primer ruido. Y para terminar, el soplo continuo, que comienza en la sístole y sobrepasa el segundo ruido, borrándolo, extendiéndose durante toda o parte de la diástole. Este soplo se escucha fundamentalmente en dos situaciones. En caso de conexiones aortopulmonares o arteriovenosas, por ejemplo un ductus arterioso persistente, una fístula arteriovenosa o una fístula sistémico-pulmonar, o en caso de un flujo turbulento, sea venoso o arterial. Venoso, por ejemplo, un zumbido venoso, o arterial, una coartación de aorta o una estenosis de ramas pulmonares periféricas. Aquí tenemos un flujo continuo de ductos arterioso persistente.
grado clasificaremos los soplos en 6 grados según la intensidad, atendiendo a la clasificación de Levin. El grado 1, apenas audible, requiere gran concentración, es el típico soplo que nos cuesta de escuchar. El grado 2, que es un soplo suave pero fácilmente audible. El grado 3, de una intensidad intermedia pero que no asocia frémito o thrill. Y el grado 4, más intenso y asociado a frémito. Debemos recordar este grado 4 como un punto de inflexión, ya que este es el que marcará la diferencia al que asocia frémito. Para recordarlo siempre, una pequeña regla mnemotécnica, nos acordaremos de la F, F de for, F de frémito. Aquí nos paramos un momento para recordar que la auscultación cardíaca se acompaña siempre de la palpación del precordio, colocando el talón de la mano a nivel del esternón y la punta de los dedos dirigidos hacia el ápex. Con dicha palpación, como hemos visto, haremos una clasificación minuciosa de la intensidad del soplo. En caso de asociar frémito, lo consideraremos un soplo importante, significativo. Además, con la palpación podremos valorar otras características como un latido hiperdinámico o un desplazamiento marcado anterior del ápex del corazón. Si proseguimos con la clasificación de los grados de intensidad, estaría el grado 5, tan intenso que es audible con el fonendoscopio apenas apoyado en el tórax, y el grado 6, tan intenso que es audible con el fonendoscopio alejado del tórax. Estos dos últimos grados son ya muy pocos frecuentes en la actualidad. A efectos prácticos, en caso de clasificar un soplo en un grado 4 que asocia frémito, ya sería evidente la importancia del mismo. Debemos localizar el soplo en el foco de máxima auscultación. Y destaco, debemos desterrar el término panfocal. Siempre existirá un foco en el que el soplo sea más evidente, que será el lugar más cercano a su origen. En función de dicha localización, sospecharíamos una patología concreta. En esta imagen vemos varios ejemplos de localización y la patología con la que podría asociarse. Posteriormente, valoraremos los lugares de irradiación del soplo desde ese foco de máxima intensidad que hemos localizado. Por ejemplo, si irradia hacia el cuello, sospecharemos de una estenosis aórtica. Si irradia hacia ambos hemitórax, de una estenosis pulmonar. En caso de irradiar desde ápex a región axilar izquierda, una insuficiencia mitral. Y finalmente, en caso de irradiar hacia la región interescapular, una coartación de aorta. Y finalmente, describimos el timbre del sonido. Veamos algunos ejemplos. Aquí hemos escuchado un sonido de alta frecuencia, piante, que podría corresponderse con una comunicación interventricular muscular o una insuficiencia mitral. En este caso, un soplo sistólico rasposo, como si rasgásemos un folio, característico de una CIV perimembranosa. Aquí escuchamos un soplo sistólico rudo, de estenosis aórtica o pulmonar. Ahora escucharemos un soplo vibratorio, como un zumbido, característico del soplo inocente de Still. Aquí vemos la sistemática de descripción de un soplo. En primer lugar, localizaremos el soplo en el ciclo cardíaco, hablaremos del tipo o forma, caracterizaremos la cualidad del sonido, su intensidad sobre 6,
la localización del foco de máxima auscultación y su irradiación o no. Aquí vamos a ver una serie de ejemplos. Por ejemplo, a continuación vamos a escuchar un soplo pansistólico, eyectivo, rudo, de intensidad 3/6, audible en borde external derecho alto e irradiado a cuello, que sería característico o sugestivo de una estenosis valvular aórtica. Otras descripciones de soplos, por ejemplo, un soplo mesosistólico, eyectivo, vibratorio, intensidad 2/6 en borde external izquierdo, no irradiado, sería sugestivo de un soplo inocente o funcional. Finalmente, un soplo protomesodiastólico de alta frecuencia, intensidad 2/6 en borde external inferior y máximo en bipedestación, nos haría sospechar de una insuficiencia aórtica. Ahora pasamos a los extratonos. Recordad que el clic eyectivo se refiere a las válvulas semilunares, aorta y pulmonar, y el chasquido de apertura a las válvulas auriculoventriculares, mitral y tricúspide. El clic sistólico eyectivo de apertura de alguna válvula semilunar se escuchará cercano al primer ruido. Debe distinguirse del desdoblamiento del primer ruido. Se escuchará en caso de estenosis de válvulas semilunares, válvula aórtica bicúspide o truncus, además de hipertensión. En caso de duda, por probabilidad en pediatría, generalmente se trataría de un clic eyectivo, más que de un desdoblamiento de ese primer ruido. Encontramos dos tipos de chasquidos. Un chasquido en la sístole, generalmente meso o telesistólico, es decir, a mitad o a final de la sístole, que se suele producir por un prolapso de unos velos redundantes de una válvula mitral mixomatosa, por ejemplo, en un paciente con síndrome de Marfan. Generalmente va seguido de un soplo meso o telesistólico de insuficiencia mitral. Y el otro chasquido que podemos escuchar ocurriría en la diástole, el chasquido de apertura, que aunque poco frecuente en pediatría, nos haría sospechar de una estenosis mitral. Como ya hemos comentado previamente, escucharíamos un chasquido de apertura a mitad de la diástole, seguido de un soplo mesodiastólico y un refuerzo presistólico justo antes del primer ruido, que consistiría en un soplo telediastólico. Para terminar la sistemática, debemos buscar la presencia o ausencia de un roce pericárdico. Se trata de un sonido de fricción de las hojas del pericardio inflamado, por lo que es un signo específico de pericarditis aguda, si bien este podría desaparecer en caso de que existiera un derrame pericárdico moderado severo. El roce se escucha mejor con la membrana, en la zona paraesternal izquierda o cercano al diafragma. Mejor con el paciente sentado o inclinado hacia adelante. Pensad que favorecemos la fricción de ambas hojas. Se trata de un ruido trifásico con tres componentes: sístole auricular, sístole ventricular y diástole ventricular. Escucharíamos un timbre seco, rasposo, lo describen como si rasgáramos cuero, localizado más cercano que los soplos. Se trata de un sonido inconstante y variable de un día para otro. ¿Y por qué es importante una adecuada descripción de los soplos cardíacos? Porque existen ciertas características que nos permitirán discernir entre soplos no orgánicos de aquellos con una alta probabilidad de organicidad, es decir, de alguna anomalía estructural asociada.
La mayoría de niños presentará en algún momento de su vida un soplo inocente, pero estos deben presentar una serie de características sí o sí para considerarse de características inocentes. Estas serían soplos sistólicos o continuos, un soplo inocente nunca será diastólico, un grado de intensidad entre 1 o 3, es decir, no se acompañan de frémito, y estos soplos raramente se irradian. Algunos de los soplos inocentes que más frecuentemente encontraremos en la edad pediátrica son el soplo sistólico vibratorio de Still, que se trata de un soplo mesosistólico en borde esternal izquierdo inferior, eyectivo, grado 2-3/6, vibratorio o como un zumbido. El soplo carotidio se trata de un soplo sistólico eyectivo localizado a nivel del cuello que se genera al producirse un flujo turbulento de sangre que pasa de un vaso de gran calibre, que es la aorta, a otro de menor calibre, como son las carótidas. También el zumbido venoso se trata de un soplo continuo sistodiastólico más audible en región infra o supraclavicular. Suele escucharse con el paciente sentado o en bipedestación. En caso de escucharse con el paciente en supino, debería ser valorado por cardiología. Y finalmente el soplo eyectivo de ramas pulmonares, que se escucha en neonatos y en el lactante pequeño, se trata de un soplo sistólico eyectivo de alta frecuencia de un gradiente 1-2/6 que irradia a ambos hemitórax, axila o espalda. Se puede escuchar en los primeros 3 meses de vida y posteriormente debería desaparecer. Cuando hablamos de soplos no orgánicos, debemos diferenciar dos conceptos: el soplo inocente, fisiológico o de Still, que es el más frecuente en pediatría. Solemos escucharlo entre los 3 y 6 años, aunque también podemos escucharlo en neonatos, lactantes y adolescentes. El foco de máxima auscultación es en el borde external izquierdo bajo o en el centro del precordio. Se ausculta mejor con la campana y en decúbito supino, aunque también es audible con la membrana. Como hemos dicho previamente, se trata de un soplo mesosistólico, eyectivo, grado 2-3/6, es decir, no tiene frémito, y vibratorio. Se puede escuchar como un zumbido. Disminuye en posición ortostática y con el valsalva. Este soplo, con el que estamos familiarizados y que no tiene una causa estructural o fisiopatológica, es distinto del soplo funcional, aquel secundario a una situación orgánica, ya sea fiebre, anemia, hipertiroidismo o ejercicio físico, y que, al finalizar la noxa, como vemos en un estado hiperdinámico, dejaríamos de auscultarlo. Aquí podemos escuchar un ejemplo de soplo inocente de Still. Sin embargo, los soplos orgánicos, que se asocian a patología estructural, suelen presentar ciertas características del propio soplo o a la exploración física que deben hacer saltar nuestras alarmas. Por ejemplo, a la exploración, presentar síntomas asociados, una inspección anormal, una palpación precordial anormal o unos pulsos anormales. Respecto a las características del soplo, un soplo intenso que asocia frémito, un soplo irradiado, un soplo diastólico que presenta extratonos como un clic o un tercer ruido, y también alteraciones en el electrocardiograma o una placa de tórax anormal. Aquí vemos, por ejemplo, un soplo de insuficiencia pulmonar, que sería un soplo diastólico que ya por el hecho de ser diastólico no cumpliría criterios de un soplo inocente o no orgánico.